Ағбандағы имнег колледжін тоосхан соонаң Азария Пахтаеваның алнында тоғынарға хайдар парарға тіп сурығ турбаан. Ол тӧреен-ӧскен чирінзер, Таштып аймаанзар айланарға чаратхан. Анда имҷілер дее, фельдшерлер дее читіспинче. Чиит специалистті Индіркі Ибіг аалзар ысханнар. Андағы чон уғаа сидік оңдайларда пол парған. Кӧп чыллар тоғынған фельдшер чазы читіп, тынаға парыбысхан. Имнег туразы тоғынҷаң кізі чох полып, пір чылҷа чабых турған. Ағырыбысхан кізее хости аалдағы Ибігдегі ФАП-сар айланарға килісчең. Сентябрь айның пастағы кӱннерінең сығара фельдшер тоғызын Азария Пахтаева толдыр сыхты. Сағам ол тоғыс оңдайларынаң танысча, колледжте алған пілізін толдырызынаң тузаланарға кӱстенче. 4 частығ Герман Худоноговты пӱӱн іҷезі ағылды. Оолахтың иді ізіпче, тамағы ағырча. Фельдшер ол-пу сыныхтағлар иртірібізіп, кирек имнер пас пирді, хайди имненерін чарыда чоохтапча. Кӱскі соохтар пасталарынаң ФАП-сар кӧп пала айлан сыхты. Чарыдағ ла тоғысха хайығ айландырарға киректелче. Мин пу тоғысха тың хынчам. Ӧр нимес мин школада полғам. Олғаннарнаң хада тоғынарға уғаа хынығ. Ам олар минің тасхар прайзы ізенісчелер, улуғ даа кізілер таныпчалар. Индіркі Ибігде 450 кізі чуртапча. Чиит фельдшерні аал чуртағҷылары улуғлапчалар, ол полған на кізінең иптіг чоохтас пілче, ползын ол улуғ частығ кізі алай ба олған, прайзынаң пір тіл тапча. Ибіг аал чӧбінің депутаттары Индіркі Ибігде наа фельдшер-акушер туразын пӱдірердеңер сурығ турғысчалар. Амғы ФАП улии 36 квадратный метр пӧлікте орныхча. Ол кирексінердең илееде тӧбін. Ӱр ниместе Таштып аймааның устағ-пастаанаң ӧнетін комиссия кил парған. Синеглер идіп, наа фельдшер-акушер туразын пӱдірҷең орынны таңмалап салған. Амды пӱдірігні кӧстегліг программалы киріп алары халды. Піс ам ол сурығдаңар тоғынчабыс, я. Мальгиннең тлас иткібізӧк, тіпче, Министерство сельского хозяйства, тіпче, анда полза, программа кір парзабыс, тіпче. Піс ол, наверное, сурығды пӧгібізербіс тіп, анда тлас иткеннер ох. Піс оларны ам контрольда тудырбыс, и сағынчабыс, анда ФАП пӱдір саларбыс. Тоғыс оңдайлары чахсы полза, аалзар киліп тоғынҷаң кізілер хайди даа табылар. Пу кӱнде Таштып аймаанда 11 имҷі паза тӧрт фельдшер киректелче. Орындағы ӱлгӱлер постың ох чииттері тоғынарға килеріне ізенчелер.